Evo, Stelica ima pozdrav suncu. Stelica, dođi mami, dođi. Tim svojim zubicem, dođi vami. Stelice! Nu li baš on zašeta po travi. Stelki smrdeljki. Mišu. Staj. A prema kameri možeš se odati, jel? Vidi. Ovala. Ovala. Dođi. Gdje ćeš mi? Gdje ćeš sa mojom Stelicom? Gdje ćeš sa mojom Stelicom? Dođi vamo, Stelki. Mišu. Aj. Hoće, tata odmah mora staviti na YouTube večeras. Vidiš kako vam pozdrav sunce napravimo. Vidiš kako napravimo pozdrav suncu mi. Drži, mamiće. Drži. Snimi. Obala. Stelice. Opalac. Gdje je mama? Stelice, gdje je mama? Nemo samo zumije. Baterija već gotova. Vidi malo će, ovako skupa mi radimo. Amo pozdrav sunču. Amo. Amo sad ruke gore. Ruke gore. Nećemo ruke gore. Veliki pas je došao. Stelička. Stelička, hoćeš ti reći svima da imaš ti zubić? Da imaš ti zubić mali? A? Vidi. Tata, preuzmi snimanje. Gdje ćeš ti mali djeculja? Gdje su moje dvije ljepotice? Će da mama baciti u bađen sada. Će mama baš u bađen. Ljepotice moje dvije.